บ่าเรื่องดบงนี่คือชีเรื่องมวยเด็กกูจับอารมณ์เด็กน้องสังคมกัมพูชีเยอะเนี่ยเป็นปัจจุบันรัฐาตามคลับคาราโอเคเนียเนียตามบาร์กระปงแต่การล้างโปรเพรียดเฮ้ยการบังบ่อนาธิปไตยก็ใจแต่การเมียนเชียวหายบ่าการบังสำหรับรุ่นนี้ตามพุทธิธานก็เมียนนะจังเฮ้ยสังคมยืมสัตว์ไงเมื่อเติมหาใบโดยจีอนาธิปไตยหรือบางแห่งนี่บ่าโดยสาขากรุ๊ปโกรบอมจะห่างเหมือนบานกรุ๊ปจุกจุยคือทางบ้านมวยจรงในครองสังคมยืมกับกลายนาละอสันเพียบสันเพียบเต๋อกุฏิกลายนาริทาเรียงมันสั่งละอจังเต๋อแต่แต่เมียเรื่องให้การลาเกี่ยวบนตัวของได้บ้านจังดับใบกับออยประยมเราจำจู้ชมบ้านสมเลือกโยกะในบังบ่ออนาตปไตยนึกนงคลับกมสารรอกได้เกิดดังทาเชื่อบอกลงออกงานกึศเทียมบ้านได้เมตีตั้งในสังกัดบังผลัดขันจักรมลตามมาดอยเพลย์แบบนี้วงกาปิปรักบ่าเป็นลำดับเจ็ดพลื้อบ่าเป็นลำดับพลื้อสร้างสร้างเจ็ดพลื้อนั้นคือในทั้งไงที่มาเผยผมวนใครวิจิกาชนะปีปอนดับประปีบ่าคือมีการพุ่งเอาวัดจิจารครับดอยปมตอนดังทำมูลหายจับล้อหมกีมูลหายได้ไปเต้บ่านี่คือในขนมคลับกําซานร็อกได้โนนาโนราคือดังทายทาร็อกนี่คือเจ็ดบ่าเนี่ยเอาเงากึศเทียงบ่าเตยจีบองบ่าเนี่ยเอาเงากึศเมงเมงดังนี้นะบ่าบ่านั่งไงปัตย์บนดังจีบ้องดังจีบโอนบ่าปัตย์มีการทุ่งเอาวุฒิในที่นู่นหายระหว่างดอกเป็นนี่สมัติกันก็โดยเฉพาะทอมูจิมนวลมีการบัดบังในปอดมีนี่หายเนี่ยคลาสก็เฮียนองการดอกมาเตะเนี่ยคลาสก็อดอย่างเต็มบ่าได้ซะก็ไหลดูคลายปะเหมือนบ้านปะปอดบ่าปะแต่เหมือนบ้านอ๋อบ่าบ่าจังชมสมอันปัญหาในแต่ดองมีการในพิธีอาวุธจิจารครอบเนื้อชามาโดนกำซานรักได้เกิดสกอธาจีกันไล่หรือว่าออกงานกึศเทียงสัตว์ขนมสังกัดบางแต่ใบคันอย่างกาโมนเรียกจะดีพงเป่งกาปีวิลเลียมมองบ่าประมาณเชียร์ประมวยประมวยประไงที่ผมเผยผมบุญคาวิชกาชามปีปอนดับประปีบรรดาไอ้มนุษย์มาเนี่ยรองระบุเฮาจะบานเหมือนจูนเตอร์สครูเนื้อมันตีเป็ดพังได้บรรดาเนี่ยระบุรองระเป็นนี่มันตอนดังทาอย่างนาเต้บ่าเมื่อปัจจัยการมูลฐานกองเรือบริหารการจัดการมลลูกคุณสมอลบังปรับที่อันอําทางบ่าเมียนการในบังบ่ในขนมเชื่อมมันโดนกรมสารรักปัดเมนบ้านบรรดาเอารอระบุมันดูมันเนี่ยเฮาสมัติเกิดกับบ้านควอดคลุ้นมันดูมันเนี่ยดับใบโยกจะสูนุ่มปัตย์เหมือนตอนดังทาแปะปอนเนี่ยบังหรืออ่อนตีบ่าหายปัญหานี่ติดจับจำช่องเบาสายตามคราวตัวใบแบบนั้นลูกเมียนเชียการรูปนี้มันบานลมอัดซีจมรือในปอร์เมียนตัวอาวุธในกระดาษกรงกรงเป็นเต้ได้ไล่เนี่ยซาปอร์เมียนบานส้มกาบพลื้อปีลูกอัติกาคันติกาโมนลูกยันซานได้ลูกยันซานบานฉลาดปรับเทียนอัมธาลูกจวบระวลหรือก็ลูกจวบจวบเพชรกรรมจังลูกอัดดังรือสิบปาร์ตี้บ่าบาตามสกเดริกาบามเจตหากันในตัวบทการล้างโดยซาจมลูกเขาเชื่อจะโดนการบังประหาจิจารันครอบเนื้อขนมชามโดรอกนี่มันตัวมกก็การมีล้างก็การมีเนี่ยโยกปอดมีเหมือนเนี่ยบานแต่ประดับโยกรูปเพียบหนึ่งปอดมีกับหลายการให้ปัตย์เพลียเพลียนุ๊กกับบานบอกเหมือนเนี่ยสีเป๊ะสีเวิร์ดได้เกี่ยอันท่าจิมเมย์ไปอ้ำบ่าจิมเมย์ไปอ้ำได้ได้ไปอ้ำเหมือนเมย์ได้ไปอ้ำกลางเนื้อขนมมาชามโดรอกได้เมียนกับเพลิงคล้ายเสียดจังแก่พองบานตู้หมกจับเบ้ากล้ามร้างนั่งตู้ซับระบบเนี่ยกระไซกระไซบีบีเอ็นทีวีออนไลน์ได้เมียนชั่วโมงจุนสกี้กับติดเจ้าห้าวไทม์เตียงสำลดกับเรียมเนี่ยซาปอร์เมียนได้ปราบเพื่อท้าขมีนอนาทมจึงคล้วนเนื้อกระไลนี่ลอยไปอัมรุกนุกบานมาไทม์ที่ท้าลูกไอ้มันดังท้ากระไลร็อกนั่งเชียร์ระบบนอนาเตอร์รึบ่าบาจ้องดอสไซรือนี่เตยจูบคลีนในคันอยู่กาโมนห้อยหายเมลูกไอเตยพองบ่าตอนบ่าเมเนี่ยซาปอมเมนเตอร์มันดอสไซจอบนะบ่าจังตอนเมปัญหาจังวิ่งไอเลยนี่ยืมมันตอนดังท่ายังกาเบาสไซร์บ่มันเนี่ยมันเนี่ยยังนาเต้จังส้มสักอะไรจับสำเร็จเนี่ยกระแสนั่งเอาตุ้ดตุ้ดเด็กจุนบันสตับทิ้งไปบ้างในตุ้ดบงเพราะว่าเราบอกว่าเราจะต้องการความสุขของเราอย่างพันธุ์
บ้านกงเรียนท่าเชียนสุดไอ้บางคนหลายกอดมันเมียนกาเนี่ยดังทางหลายนิดที่หลายกอดนะลูกไอ้ดังนะลูกไอ้เชียนกระแสกันนะเกียร์ยังไงไอ้เกียร์ตั้งจับไอ้ตึกขั้นไอ้ดาวเบย์ฮะเกียร์จับยมดอกสาวยมจับตัวสัตว์ยมบอกเจ้าให้เกี่ยวยมคุยในกระไรกระเตียงกระไอ้ไอ้คุยเดิมมุกเจ้าพ่อปากคำเพียงพ่อใหญ่โจ้นั้นไอ้ดาวให้กระทาเอาไม่หลุดไอ้เตะเตะเปล่าถูกกอดจับบานใส่ไอ้ดีดึงตัวสัตว์ถูกกอดสั่นบ้องเพราะส้มมือแจ่มติดมุนได้กอดผมเรียมปอนั่งกอดยังบานมือการบองบองเลยมือให้หายได้บานกอดเลยตายมือหายจังตึกมาคอยการไอ้วิ่งหายตัวไอ้ยืนจึงยืนกุยไอ้ดาวเปย์หายมือสันตุมากไอ้โกนชายก็จะเต็งอย่าตัวสับนี่บ้านมาซองยืนวิ่งไอ้ไอ้ที่กระทาเด็ดดอตุกย้อนคันไปอัมคันจับบ้านแต่ย้อนไปอัมคันวิ่งกระทาไอ้เมย์แต่เนี่ยแต่น้องย้อนได้บาดเจ็บเลยก็บาดเจ็บเลยก็ตั้งไหลนี่ก็ไหลบักว่าเย็นสุดไอ้แต่ทอดไหลก้อนนี่มาทอดไอ้เงี้ยใหญ่ยังไงก็ตอนนี้ยัยยังสวนบัวยังไอ้จับโตชายขึ้นเบาเจ้ามองจังปีบองมาดามเลี้ยงคือก่อนจับชายยิงให้เบาเจ้าแต่ก่อนบาดบองปีบองมาดามนั่นคือคางนึกหลายการขายนั่นคือปั้นจำนวนประมาณความได้บองจำนวนปูนกว่าปูนกว่าจังน้องการปั้นจำนวนปูนกว่านั่งถือจุนรองครูได้อะไรเราปีกว่าใส่ไปตูดมวยใส่เชือกมวยจังจุนรองครูนั่งได้ปีปั้นนั่นคือพร้อมหรือก็ใส่บองพูดพร้อมได้บองนะไอ้เลยจนโดนตู้เหรอคือยอดเติมสำรับแปดสี่ไอ้จุนใดจอดแต่บ้านจะเรียกบ้านคอดบ้านอะไรดังเคยคอดบ้านแบบนี้ก็ทาขอนสู้ไปอ้ำไหมก็ทาจีเนี่ยเคยแหกกาดิจีสะใส่แต่ดังตากาเปิดอย่างนั้นยังอัดดังไงดังตาสำไรเราว่าไปอ้ำคันจีกามอนไอ้จนใดอวดแตงลุนทาจีไปอ้ำให้เบาตู้แซ่บเบาคงเจ้านี่ตาเออกำลังสำรับจะยึดคอดพูนก็ยอดจะสู้รวมบ้านเด้គេអត់មានគាត់ទេគេអត់គាត់ទេហ្នឹងហើយគេគ្រាន់តែសងគេឲ្យកូនចៅគេទៅទិញអាទូរស័ព្ទនេះសងយើងវិញបាទបាទហ្នឹងហើយសូមសំណងពរដល់មេបញ្ជាការកងរាជវត្តហាត់បាទលើផ្ទៃប្រទេសនេះដូចជារដ្ឋស្រៀងបាទអាដាមរដ្ឋស្រៀងបាទសូមមេត្តាជួយពិនិត្យមើលកូនចៅនៅក្រមក្រមផងដែលគាត់មានអាវុធប្រើអំពើហិង្សាមកលើសារព័ត៌មានបាទដូចជាចាប់បោកដូចជាសន្លត់បាទគម្រាមកំហែងដល់រូបខ្ញុំបាទនេះបាទសូមសំណងពរអាដាមជួយមើលកូនចៅក្រមក្រមផងជាពិសេសអ្នកដែលកាងនៅរកមានជាដើមបាទគាត់មានកំភ្លើងខ្លីកំភ្លើងវែងបាទមានអ្នកជំនួយឯកសំខាន់ហើយមានអ្នកអត់ជំនួយឯកសំខាន់តែមានកំភ្លើងបជាអាចបជាពេលអំជំនួយឯកសំខាន់បានអញ្ចឹងសូមសំណងពរដល់អាដាមរត់ស្រៀងមេត្តាជួយពិនិត្យមើលអ្នកដែលកាងនៅក្នុងមជ្ឈមណ្ឌលរកនេះបាទសូមមេត្តាជួយបាទឲ្យគាត់ធ្វើអយ្យាបទស្រួលដល់អ្នកសាព័ត៌មានបាទសូមអរគុណប្រិមិត្តនេះជាការលើកឡើងរបស់អ្នកសាព័ត៌មានម្នាក់ដែលឃើញកាត់ហេតុមុនគេបាទដែលគាត់ចុះទៅដល់ឯនោះបាទចុះដល់មុនគេហើយគោបានទទួលការរងការគម្រាមបង្ហាញពីពាក្យអម្នាក់ដែលគេស្គាល់ថាជាអ្នកខាងនៅចាំនោះរងផងដែរបាទបាទនេះបើតាមការលើកឡើងរបស់គាត់ឃើញថាចុះនៅខាងមជ្ឈមណ្ឌលរកហ្នឹងគឺថាគឺគ្មានណាអាចធ្វើអ្វីបានទេក្រៅពីគាត់បាទបាទតែហើយបាទនេះគឺជាបញ្ហាមួយសេចក្ដីតាឃើញថាខ្ញុំធ្លាប់ដឹងដែរឬកន្លងមកតោក្នុងចាប់គេថាតាក់ទងទៅនឹងករណីផ្ទុះអាវុធហ្នឹងគេថាកន្លងមកធ្លាប់មានដែរបាទមានញឹកញាប់ហើយក៏មានការរងរបួសដែរប៉ុន្តែគេថាកន្លងមកគឺថាគ្មានណាហ៊ានប៉ះពាល់ទេបាទគេថាដូចភ្លើងអញ្ចឹងគឺហ៊ានចូលលៀកបាទលៀកបាទហើយសំបីតែអ្នកមានកន្លងមកក៏គ្មានណាមួយអាចទៅផ្ដល់រូបភាពឬក៏ធ្វើការផ្សាយបានដែរបាទបាទបើសិនជាអាចតែឃើញហ្នឹងគឺនឹងមានបញ្ហាអញ្ចឹងហើយបាននៅរឿងកន្លងមកគេថាការបិទបាំងច្រើនបាទមានការលាក់លៀមច្រើនប៉ុន្តែទោះជាយ៉ាងណាក៏ដោយគេថាបើសិនជាកដោស្លាប់យកចែបាំងចិត្តបានបាទប៉ុន្តែបើតម្រីស្លាប់ប្រវាក់យកចែបាំងចិត្តគឺជារឿងអាស្រូវករណីមួយចំនួនធ្វើការបិទបាំងបានមែនប៉ុន្តែมันអាចគេថាมันអាចទទួលការដឹងឮពីមហាជនបាននេះបាទបាទនេះគឺជាករណីមួយហើយឥឡូវហ្នឹងចាក់ស្ដាយដូចជាព្រឹកមិញតែម្ដងបាទករណីផ្ទុះអាវុធហ្នឹងអញ្ចឹងក្រៅពីផ្ទុះអាវុធគឺថាអ្នកសារព័ត៌មានមួយរូបដែលគាត់ចុះទៅគ្រាន់តែផ្ដិតរូបភាពធ្វើការមិនទាន់បានថតផងគ្រាន់តែធ្វើការផ្ដិតហើយមិនទាន់បានសាកសួរផងគាត់ត្រូវបានពាក់អម្នាក់
đa cái score thà chia nẹt càng nơi cái này nó cứ tụ một bao từ sạc quạt chào hỏi xong đó cùng riêng thà cứ bà mình ao bắt bò cái này là nghe bà đi chơi riêng mũi cô bắt bò nó nẹt sạc bò miền này bà tụ sạc cái chôn quạt ngao thà còn lọt một nơi tam rôm này than nè lại phát sinh nè ao để miết cá tụ hợp vốn rồi còn test nặng cái đấy nè miết cá tụ hợp vốn tụi đặt nè chẳng tài áp ba khăn nu, rồi còn lo áp ba khrom, bà, cho tự bắt đem đòn, bà, hai chuyện ấy ban rèn cả sao rock đi, kia này dây tháp, usami cáp tuổi một, nhọt nhọt, chẳng lực môn dương mình dây đây, bà, bàn tay xong này dây lực đi, mi cáp tuổi một đài, chạm mơ chạm vai khrom, nâng áp ba khăn hiên bất ổn, bà hiên bất ổn, hai miếng bị thiên đại ca ở đôi phôi gì than kia niên niên đại được tỷ, bà, pro tha nè na có miễn chấp bao ở chi với cam được kia đấy, vận tải p là miễn thuở bút, nè miễn chấp nông cư có cái bắt đây, vận tải ở bánh máy nick trong ban được tua bỏ miễn mua tha nơi cái lại rock còn miễn chấp kỳ tam trần, chăng cái lại chi với cam kịp xe có miễn chấp được kia đấy, vận bù lại để thuở bút hay bật, hay cái lại đi chạm mới ta bật được bật, rồi có ai phải to ai phải chi với cam, chăng bà pẹp pon đứng cả ở đây đài nè cả sai đi cả prap bản đai tụ tụ nấng còn để giải tham miên bay âm mà nè đại thác càng để tin núi này hơi độ tụ sạp độ camera bao quát bao cháo nấng ấy lớn đi lục khuôn sầm ổn mê mình chia ca co địa vật hạt khăn chụp ca môn quạt ban phát đo bao sập phe mà tụ tụ thiền ấm đại quạt ban bỏ sai tha mà nè nóng mình men chia bay âm tê nè báo nấng này quạt cứ chia mê ca mê sơn sọc mê sơn sọc nơi nông club nằng bà chân ớt mê bẹo con chỉ mối con ngầm lăng bẹ âm tì bà chân mò chè huynh bà sơn sọc trông tại sơn sọc rưu khu mê sơn sọc tái quát à miên sơn bà gặp tử anh ấy dương mặt đăng thay giảng mạch tế bần tái khóa là thay nít chìa ca bọ sai được bọn lô mê chìa ca khuôn xùm ồn tại bờ sân chìa khi nhau mò xong xu lục xoay chúng ta mùi chúm nói huynh bà và sân chia tam cho bà ta trâm tài chia sân sóc ai miền sân pra ở một đài rồi ạ ọt đấy mà ọt bà ọt mà bà thế mà sân sóc diêm hỏi chị bị xe trong ban lưu cái lò mà hỏi về tha con cầm lang và đắp ở vút chẳng ọt cứ mình ăn để nhát ôi thì diêm cái lại không hôn cái lại ra cái sao chẳng thế bà đã khát cười ở cho tầng cho hứa ấy được lại nó miền đó thì ai khơi miền ai than là ọt anh than là chẳng tầng bà lúc mà nãy đi còn ăn luôn quá đấy còn ta còn phải âm bà hai con mình xin gặp lương khai chỉ cái tiền, bàn tay ở lớn đi mình chia ca, phê âm khăn chỉ ca muốn các bạn để giải hai tha mình phê âm tê cứ quạt chỉ mê son sọc nơi tí lục, bà hai riêng đi, lô khuôn sầm ở bàn để giải tê tha, bắt đam chân bị nhiều nơi bẩn túc khó khăn nè bẩn túc chết khăn nè, ta đam khăn nè mà người ấy gọi đằng, bàn bà nhiều, bà chua khăn nè chỉ mới nhiều được nhiều, bà nơi bật tốc trước kia, bàn tay mà đâm chỉ ai tê, bàn tay hái có miếng cá thu ở bột năng cá láng, bà, chân pê đập thu ở bột cá láng cứ miếng cá khoát luôn mà nó mà nẹt, đại thà quạt chỉ nẹt chặt lấy nhá, bà khoát luôn cho đàn ông, bà còn khơi hạt cá, bàn chân còn tới để mình khoát luôn này, bà, do từ xuống non hay bờ sân chỉ xuống non tới đăng thay nhà ná môi nhà ná pi nút, kia ai ai quạt từ lọp vào bên hơi, bà hãy dương vơi từ lọp vào đường đi đái, lô bún sụp hẹ áp bị ba rong khăn chỉ cả món có quạt ban oi thiên âm đăng nở ẩm bánh bánh đái tha riêng đăng có phải làm tranh để riêng chấm luôn chấm luôn được nghĩa hỏi luộc ban đăng tha đẹp bánh lúc chua rất chua rất bà hai nhành bà đẹp bánh ấy chua rất hai nhành đăng cho ba lỡ đăng bà đăng chua rất hai nhánh bật tay mà đẹp nó ban đột kịch luôn hỏi ấy lấy cầm lăng xem mặt cách cầm bông tại sài gòn ở tại sài gòn quạt mình đang chỉ quạt chỉ nè cà phê nè nắng rửa quạt chỉ nhiều đại tế mình đang chạm bánh nhá này ấy việc sòng khăn bờ sân chia quạt chỉ nhiều hạt đấy quạt miền sệt vô gặp lương châu ba gặp lương cua đập nhà mình đang nghe lương cua đập nhà nơi cái lại kệ đập nhà đấy chia chồng ngò ba là ngay hay mối tiết lô ban để giấy bạc chống tha lục sập hẻ này còn giấy bạc chống tha mua rất hai nhánh đi cái lò máu cứ khang club rock nâng ở đại châu thì phổ than lục rất hay nhảy nhảy ở để chỗ chờ đập co chụp luôn chẳng kia ở ai quạt chỗ bài dễ hơi phần tai lưng này mình đang chỉ lịch
mấy cái bàn ở quận châu ban và chẳng có cả chỉ chấm đôi chân tay chẳng chẳng hai chỉ mình thôi mà đa đây hay bà đang ngày chẳng ở lúc đó nó mình đang chỉ quạt thử ấy hay còn quạt chỉ con trai này thôm nào mà dựa đắng ấy nè phần cái lo má ở đây châu lại rock nó cứ đang quạt tập con tùng nuốt mong bà chẳng hơi khăn rock có cái bật mình ở mua thương châu đấy bà mua rất hai nhánh nè bà bật tay mình đang chỉ pin đi quạt thoát lôi vàng mắt sau này sóc gì mình ban đặt đôi vàng mắt cái ban là hốt và đôi vô gặp thương châu từ nít sầm nang thôi đại ban như không lại cái áo khê nè lại tốt thấy chỗ ban à lưng lập à lại lưng vtk vô rò mà mình vì vợ hay à nít kia phép cầm sao ấy rồi bỏ sơn là sọc năng tin mừng tạm đón bà mình đăng chia ở luôn bạn phụ cho mình hai đây mở sân trên luôn trước mình đất đại ban cướp chung chơi nhiều đợt tới gặp lương cứ nhà ở nơi mà đồng hay nè ai cho bàn bắt tay nít luôn bật đau ở chỗ cho bàn thà à nè ban mua rất nắng hay hai bánh có score trong sân sọc đó đây có score lúc mê sân sọc sẽ bán này trong hiện hành trần chân ở sông khang đẹp khúc cơm đọc mưa lăng vinh phóng ở chiều xe mê sân sọc nắng nít bánh để bố dầm lưu mình nhé hãy cho bờ sân dự bánh lưu VTK cả lấy rôm à trục tật trạng nắng mình đói rồi bố trả nè ba chân nít cứ chiếc đây có vòi mối chân sông lúc áp ba rịch vinh ba hay nâng lúc áp ba khánh mẹ ta mới phong ta cua giảm mất nhưng cua ta miền bị thiên đại ca giảm mất cho cua lập nè nè tôi xuống miền đây bị thay mất chấm ngon là hơi giàn ná cứ xong mọi pri mất cái đôi chim hạt chốn vô khơi giàn ná bà từ ta mà tệ vô bò bò quật là vô khơi hơi còn là tha riêu ní tha đôi giờ dương rụng lực là mình tịt chân tha cả hôm nay bị chạm đôi rốc thì tha bốc ôn và score lại hơi lưu thà rộng mà mắt cái quạt đang thà sổ bố rương rương trái này và cái lỗ màu tẹt tông tủa bột cả nơi rương chúng luôn quay cặp chặt khăn ông nâng và bật tay còn thà cái lỗ màu cái thà đòi xa tam kỳ bật bằng mà nó bị bằng sọc sai cho lùm tình liên được công viên ca cùng riêng hai đơn nhạc xa phỏ là miền đi chăng tới và hơi chạy xa này đôi chi bật mình tam mà đón cái thà mẹn bật bật con mà cái thà rương ở quay cái đó cái thà mình ai chở bạc bò nơi mình chăm đưa được bàn đi bà đi sao chạy đây đa là sân sóc nè đa quạt hàng thập bệ âm nó quạt thêm cùng riêng xa phòng miền nè thà cứ mình ao thua ca sai và mình ao bạc bò lên đại khả cái tên bà bạc bò nó miền bà nhà hà bà ní chưa ca bò quạt luôn anh luôn anh miền rương mình ao kịp sai mấy bà bờ sân dịp luôn anh trong trời sọc áp nào tập sai bà hơi xong bây ta bực mình nó cùng miền ca lẹ liêm tra nái xong bây ta tiền chuẩn mà có chẳng chịu được cứu hỏi hạt ca chẳng bao nhiêu mất cô dương mình đang cho ba đại gia ta kỳ thôi ca lẽ phó miền bà hỏi con đại tha bắt to pi luộc sau chị ta thôi ca chỉ xu chẳng thấy cô bàn phó miền khác xâm nhập chuẩn điểm chuẩn đo bộ phận từ sự chuẩn tiếp tại bàn thuê phó miền tranh mạnh mạnh tê bà hay riêng hai đấy xã ca đấy riêng ban chạm sầm đấy nữa hơi nữa bà riêng bà hơi chạy tôi từng nâng ao đông và thom tiếp thì tha chuẩn đo luôn cú nó cứ tạm đó cứ thời pì cọp ba pì cọp ba năng này cú dương mình đang giang na thế thà đưa thà là cứ nơi chia ban là Perusi Perusi ba ba này cứ chia rương mua thà tua giang na đưa nhưng mà đưa cho biết chắc pu chứ sự ta thà bảo thom na cứ đùm rây slap mà na chơi chơi bằng chết đi ba chẳng ngờ tua chia rương nó tua chia chia là bảo nhà thom này ai cả đó từ tai bờ sân điền miền rừng sâu nhập vị cứ công tập bài thề đi chẳng ở nâng ai lộ xuân mấy nick trong ban xua từ lục ấp bà rong có đôi chị lục mềm chị cá bẹ âm khán đó nè trong xua quạt che xua quạt bẹ pon nâng bành hạp lấy chị bắp bà rèn cả sao rock nâng club rock nâng chạm đồ rock nâng bà chạm đồ rock nâng ai cho ôm nâng ca bật đôi kia ni ni đại ớt bà bởi vì chị bắp cái thao ra club nam mũi mèo riêng bành bò sợi và rong rubu bà cứ trời tập bật tầm đó bà bật tay rừng ní lục tập pi nè tìm mối lục khuôn sầm ol mê bị âm khăn cả mốc và tha bẹ pon ở bánh hà bật được mình bật lục mình hiện dậy tê bà tục ở khang áp bạc khăn ở bộ ở ní chưa rừng ở khang áp bạc bà chẳng ở khang lục áp bà rong lục quạt chung lục bồn sập hẹ bà quạt tha rừng bật mình bật ní chạm mơ quạt sòng dụ bọc nia sân pru tha cả lò mốc khang club nâng có quạt không thay ở xa sân ở sốc mình áo cả miền làng đây quạt không tụp sạch đây quạt mình bật đáy bật đáy tì quần tay bởi sân chìa quạt mưa tới tháng khang rock nâng
nơi ta bận đai bận đau ở các miền rừng chỉ nhức nhóc nâng ăn cho phần đạm bật bận tai pin ní còn cặp phong tài trà nà thà ta cua bật rồi mình cua bật pru tha cờ lo mốc khang ở nhà thô khang sầm mặt cách pin đã miền rừng đó nơi khang rock nó cứ mình ăn nhà ao sầm mặt cách nhà thô trồ tới tiền bà cứ đặt khát mình tìm đẹp nọ mỏng bận tai lược ní lục bôn sập hết quạt ban để dễ đạp trong tha lược ní cứ khang rock kim mi tầm đẹp đồ là o trong nhà thô bà chấm muối sầm mặt cách chắc bài tha ca tầm đẹp đồ là o đi hết bàn lịch trên được bỏ ở miền tha chấm muối rất hay nhanh nên kỳ ham châu mà nặng du hai bà chỉ chuyên một co hay kỳ ham châu du hai bà bàn tay dụng đấy chạy đón mình đang chìm miền là ấy đấy bàn quạt châu được bàn bàn chân bà sân bà kia mưa tới chú à bà mưa tới tha khang rock có quạt miền không ca kha khang cầm ở cả hai cả làng men rồi quạt không prang ca pi sơn sóc không ai men cứ quạt miền bẩm non là o men cứ kịp nằm trà nà thiệt bà chẳng hết phần ta cả bật rồi mình bật lúc cứ ở toàn đặc tì bà ni phải hà năng bà quạt bà hơi mùi tiết là mùi tiết thì ta bật mình nó cứ bà đấy tòa pi miền riêng cả hai chấm bốn nhà xa quả miền chẳng thua pri mật mùi chỉ luôn quạt xuôi bình tha cho tiện tôi từ nông sâm xong nè đã quạt hiền stu mò cả chập camera robot nè sạc quạt miền bao khả năng đã bơ cặp bông ta thôi cả nắng hay nông hồ đo hiền sống lót cùng riêng nè sạc quạt miền đó mình khai nhiệt cho bạn ta cực dòng mạch bình và ta bớt lúc sốn và ta bớt bởi dương dây bị tất cả phim chụp bắp mê sơn sọc nâng cả đôi như tham mê sơn sọc cho mê xong rồi xong nó cả đói bọc camera bọc nẹt na cả đói bà rồi bọc xong rồi nẹt na cả đói nẹt nó thể tập miên tố bà tôi nẹt ai so cả đói bà có nẹt ai chụp nó bật môi ở bóng plank plank cho sản phẩm con nẹt tấy đây bà chẳng xong ai sản phẩm cách đôi chuyên được cô bà nâng co điện một hát bà chắc chút mà nẹt nâng bật chú tâm mà hay bữa ấy bật đói quạt ăn miên lôi xong ăn miên lôi xong chẳng tâm hay quạt ọt miên tố tố này chẳng chẳng ai khối nẹt xa chô tới thọt nên bánh hà vậy mới quạt bọc thế này hay rồi quạt ăn thơ ấy lương nó không biết này nâng ứng chắc xong ai bà cha ná lấy bạp hồng ở chiếm xếp lục dân sáng át ca nó có ba khăn chả gà môn hay lục khuôn dùm ổn thở xua mới mà mê xong nó sống nó quạt chắc mua ấy nè hay chơi quạt tờ hay chắc quạt chung tờ lá ca mà hay tờ lá ca kia sẵn ra chẳng bách hứa bọt lá ca tờ quạt quạt mê sức sầm nó ngọt bạo về nì bạn ta quất hay sự mặt cách ở nhà thơ nó mình ai miễn sức đo lên mình nước đây mình ban slo như bao về nhà đi nít mình treo được bao chút được thoa cứ bạn nằm mình ai nè ai đo lên mình nước tới proi proi đây mình slo như bao về nhà đi mình slo như bao ban làm mình treo nó còn mình tôi đây nít chỉ mập chắc xong luộc mưa là luộc mưa mình tên nhưng mình tha về âm mình luộc khuôn ở có tha mình đã nông chỉ mê ca sơn sọc này nông cho trong thang chân của ba này ok song khi cái song ở bên ta chặt mình đã nông tên bố chun rock cruz nên lỏi đi chun rock cruz nên pet thở pi khọp hay hồ mục nẹt banh toàn khơi tiệt còn ban đang là chmu hay chmu rất hài nhành mình đi tha mình thom na ra còn banh hai còn ai rút rút bà chẳng bờ sân chia nhưng chưa tha bờ cái lái khác bờ xem được sao mai vĩnh còn ba trăm banh đi bà xong bây giờ cô rubu sanam được cô cặp bông tai cam kiệt pra hàng xa là khi nắng cô sân sọc chạm bàn này bà bờ dây pin chạm đôi rock mũi na có score lại mà cứ thả bơi chạy trong sân sóng cứ thả tầng tái nhỉ tầng lớn à chẳng chưa thả hot dog cả nói bánh bò sợi hot dog miền là rồng nẹt rồng bù hói hay đây bàn là chôn rồng chôn bằng cỏ ai miền là cả rồi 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 điện rồi cũng lời cào lời mất cười nhưng mình đang này ní con ta chia ca người ngó là bò bùng bà chẳng bờ chiều nàng nàng chẳng nàng nó cù bờ sân chia ban khang ở đầm nang chém đôi rock thua ca bóng lưới cô lo này hay ở quay ra luôn sau chị ta lương lang mấy cứ đi cứ quật chèn oi chồng nói muối đà chèn rock quật trong ban quật trong xu ra cả rồi đây đà sân sập nhẹ nắng hiên bao trong sầm bao bọc kia hiên cùng riêng cùng hay đó thân nạn dầu ẩm nát mà đó làm nát dầu một cùng như vậy thao sầm bây giờ mê sa po miến cùng một khai đây bờ trong mình cho cái riêng đó sẽ anh được nên là khăn và nên cứ chia cả hà rồi quật trong mình đây thao quạt bữa hiện ăn chẳng mình thoải mái nào thì đời xa tại quạt ăn cái tham miền khlong ấy từ quạt hồ đào hiện cùng riêng nè xa quạt miền đào thả đi trong bờ dương từ lọt màu tham chạy tàu từ nè xa quạt miền còn tại còn sờ thon không cả cho từ rúp xạ su nè cái lại cắt hết cô mình bán rồi hồ đào và miền ở sầm sọc đôi chiên nè ca năng màu cùng riêng cùng hay mình ao bạc quạt chẳng
ta ai bắt bỏ đó sức xa bỏ miền ọt ta bán đi cứ chìa tôi đã thua áo xa bỏ miền mùi chứng luôn coi tha quạt hạ đôi chìa mình miền sức không ca dục bỏ miền sọc bà chẳng đốc xuân đời xa đó về lia chụp mà chạy ở bà thông cảm thêm thị sân ná bà hay chụp nha đời về bà tích tiết bà